Hello, sopite ho. Amasapen in tuni video in jouse chunga kipa thu kasei in. Tuna hi video special tah kaloinu toh kahin sem got hin na video khat. Hiche hi mi dinga imacha hijongle keiho dinga in, keiho dingin kipa umin aloupi in na. Jitu chan ei kiphat in gari neo jong neilou aboi in. Hijeh chun gari neo khat Daio second hand cha khat hijongle YouTube ma sum kamu an in. Nangho jal in ka video nei vetpi jal uva kahin kichoh doh an hin. Second hand a hin na, mi dinga chu imacha hipoi in hijongle, eiho nucha dinga vang chu akal lha umlou hitan. Tua hi bung kum phat jongle gangchal chala bazar phat thei hi, bazar phat thei hitan. Masanga chu bazar iche jongle gari umlou le kenga kakiche ji hin na. Tua vang hi gari kanei hon tan. Gari neo a jong gangchal a kaphat thei ji hitai tin. Video chu kahin sem hin kipa umin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Jou phat tengle gari jong chu ihin kap diu. Kaloinun hin gari hi atol kha nailou, atol thei nailou hin na jou phat tengle kahin hil ding. Video jong chu in vet diu hin. Le kaloinun koma kipa thu gasei sah u tin ale. Hita. Pa min, nangho support na jal in, bantah le nangho keini channel nei vetpi na jal uvin. YouTube suma kon gari neo, second hand hijongle kakichoh doh an tan nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Ajo tengle kahin tol ding, abantah le video jong hi abul a atol kon, kong kithip chu de to. Atol kong kithip chu ding, abantah le video jong hi patna kon in achaina chan gei nei vetpi uvo. Okay. Hichan chu tan na, kaloinu kipa thu seina chu. Nemnun ka, ave, hi bol te Nemnun. Nani kipa lou gari a tol ta chu me malanga. Hi bol te. Hi. Baby shark te. Baby shark. Okay. Acha le gari chu ana veu tin. Nangho nalunggel bang uva hoi nam le uva le. Itobang nam tin chu lunggel in comment in hung sei u tin, acha le gari neo chu ana veu tin. Kaloinu jong ground in atol dan kithim thu sau tin ale. Ground china. Ale ground a chin jong le lampi a kho lou na. Hung e le. Continue bol tau te. Tua hi kaloinun asuhtheng lai tah hin na. Vevin e gari hi. Daio hin second hand a kakilah hon hin. Tua hi bazar lang beilam than a kache thei hon tan. Bazar chu lang peh hon a, Saikul bazar lang peh hon kilometer 1 val mai thei hi. Lampi hi. Ahile keini in ahin. Tua hi kaloinun asuhtheng hin na. Gari nei khalou hi ahi, asuhtheng loi, asuhtheng loi loi ta hi. Pan ta te. Tua hi kaloinu hung kithim chu ti ta hi. Tua chu na, lang hu, na chu kai tho ti ahi na chi hi. Tua hi kaloinu kahin hil di tan na, atol dan kahin hil di ta hin. Ana veu te. To te, to. Ma to hin kong kai masa to ko. Achu kai dan hin, kahin hil di. Ahi, na chu kai di chu. Chun ta. Tou di. Ha, nanun la gari tol thei lou, nang na tou di. Ish. Kha tu mo brake ya. Aro, ole, don da. Yes, yes. Ol, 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 tang. Tho, tho, tho. Ole. Na tu nu jo hi pam do. Tu nu jo hi pam do. Tol, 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 turi ke. Tol, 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 tol. An haidoh thei kilou ka, ka haidoh pi ahi. Tua vang hin tol vang tol thei in a haidoh thei na hi. Ta. Ka tu khat ding tan le. Nang ka pu da. Tua chu ka loinu kan hil chai tan na. Tol chu tol thei ni vangin a haidoh thei nai poi in. Hau an tol kang di chan in. Tua chu chan chun nga tau tin a le. Nga tau tin ka loinu kan hil na chu. Video kan sim nau chu chan chu tan tin. Pa min nangho jal a tuni ahi. Gari neo ka loinu toh kan kichoh doh hon hin tua tuni ahi. Kenga lam jot talou va gari a lam ka lam ka jot hon di ta hin. Chung chu va kipa thu ka sei e. Bye bye bol tong a. Bye bye. Nanu bye bye bol tong. Ale. Koi di tong te.